Bonjour la famille de Dieu, en Christ, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E sa fer mwa dibien ankor pou kapav aport avek zot la parole de la vie, la parole de la foi, la parole du royaume et la parole de la grâce ce matin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ce matin, mo pou plito exort zot dan la parole de Dieu, ke souvan defwa nou dir kelke soz dan nou lapriyer, e san ki zame petet nou kapav konpran ki li pe rod dir. E kan nou pa kone ki li pe rod dir, nou res dan levid e nou pa konpran sa parol la, e li pa fer lefe dan nou lavi lerla, parski nou pa pe konpran ki ve dir. E nou zis repet li, bann frer e bann ser, dans le nom de Jésus. Bondie dir, li omnisians, omniprezan, omnipotans. Petet dezane nou tann li, Bondie omniprezan, Bondie omnisians e Bondie omnipotans. E petet san zame fer enn ti resers, be ki sa ve dir sa, omnisians, omnipotans, omniprezans? E kifer mo bizin kone ki sa ve dir omnisians, ki sa ve dir omnipotans, ki sa ve dir omniprezan? Kan mo kone lerla, mo pou et pli konsian de sa Bondie la, frer e ser, dans le nom de Jésus. Le mo omnipotans ve dir ki Bondie ena enn pwisans ilimite. Mo redir, le mo omnipotans ve dir ki Bondie ena enn pwisans ilimite, san limit, frer e ser. Li pa limite. Lom, nou limite. Lemond so bann sians, li limite. Lom so bann sistem, li limite. Me Bondie, li san limit, dans le nom de Jésus. Kan nou koz lomnisians, ve dir ki Bondie, li konn tou. Kan mo pe dir mo Bondie li lomnisians, mo pe apros mwa avek selwi ki konn tou, frer e ser. E kan nou pa kone ki so signifikasion, frer e ser, nou pena sa latansion la. E nou pa pou konsian. Nou pou dir zis enn mo. E les mo dir ou enn zafer, lomnisians ve dir ki Bondie li konn tou. E lomniprezan ve dir ki Bondie li prezan partou, kot ou ete. Ou kapav omilie enn lafore, kot pena okenn ras imenn. Ena zis bann zarb, ena zis bann zanimo, ou tousel omilie sa lafore la, me les mo dir ou enn zafer, Die, li omniprezan, sa ve dir li partou, frer e ser, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou sela, kot ou kapav trouv ou, ou kapav trouv ou tousel, me ou pa tousel, parski Bondie, li prezan. Ou kapav kriy ver li, ou kapav koz avek li, ou kapav dialog avek li, ou kapav kriye ver li, li pou tann ou, parski He is everywhere. Ou kapav dimann li bann kiksoz ki ou pa kone, parski li konn tou. Mo konn an parti, sak zanfan Bondie konn an parti, zot pa konn tou. Pena okenn zanfan Bondie e ni serviter Bondie ki konn tou. Mem ki li kapav konn enn tigit plis ki so frer, mem ki li kapav konn enn tigit plis ki so ser, pa vedir ki li konn tou. Li konn enn tigit plis, me li pa konn tou. Me se matin, nou konn enn Bondie ki konn tou se matin. E li dir, omnipotans ki vreman nou Bondie ena enn unlimited power. Unlimited power, frères et sœurs, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou pou ouver nou Labib dan le liv de Esaïe, le chapitre 54. Nou pou lir apartir le verset 9. 54, le verset 9. Il en sera pour moi comme des eaux de Noé. J'avais juré que les eaux de Noé ne se répandraient plus sur la terre. Je jure de même de ne plus m'irriter contre toi. Et de ne plus te menacer. Bondie pa pou irit kont nou, e Bondie pa pou menas nou, frères et sœurs. Le verset 10, quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi, et mon alliance de paix ne chancellerait point, dit l'Éternel qui a compassion de toi. Bondie ena konpasion de nou se matin. E li dir, so lalians de pe, so lalians de pe ki li'nn fer avek nou, ne chancellera point. Le verset 11, malheureuse, battue de la tempête, et que nul se console, voici, je garnirai tes pierres d'antimoine, je te donnerai des fondements de saphir. Se matin, petet ou ki la, ou santi ou malere, bati par bann tanpet, bann sirkonstans de lavi, e ke personn pa pe kapav konsol ou. E les mo dir, okenn et imin pa kapav konsol enn et imin. Bizin zis Lesintespri ki kapav konsol ou. E se matin, bann frer e bann ser, nou ena Lesintespri avek nou, le gran konsolater. E li dir, hein, voici, je garnirai tes pierres d'antimoine et je te donnerai des fondements de saphir. Li dir, je ferai tes créneaux de rubis, tes portes d'escarboucle et toute ton enceinte de pierres précieuses. E li dir, tous tes fils seront disciples de l'Éternel, et grande sera la prospérité de tes fils. Tu seras affermi par la justice, banni l'inquiétude, car tu n'as rien à craindre, et la frayeur quand elle n'approchera pas de toi. Si l'on forme des complots, cela ne viendra pas de moi. Quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Voici, je crée l'ouvrier qui souffle le charbon au feu et qui fabrique une arme par son travail, mais j'ai créé aussi le destructeur pour le briser. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. E frer e ser, taler la mo'nn partaz avek zot ki savedir lomniprezans, lomnisians, lomnipotans. Bondie, li prezan partou. He has unlimited power, kouma nou dir. Li prezan partou. Li kre tout soz, frer e ser. Sa Bondie ki kre tout soz la. Sa Bondie ki ena unlimited power. Sa Bondie ki konn tou kitsoz, frer e ser. Li avek ou. Se pou sela li dir, toute arme forgée contre toi sera sans effet. Li pa'nn dir ki pa pou ena bann zarm. Li pa'nn dir ki pa pou ena ladversite. Pou ena ladversite. Pou ena bann zarm ki forze kont ou. Me, li pou san lefe. Li pa pou fer okenn lefe dan ou lavi parski ou kone ki ou Bondie, li tou-pwisan, frer e ser. With unlimited power. Celui qui est avec vous ce matin, li avek enn unlimited power, e li dir, toute arme forgée contre toi sera sans effet. E li kontign dir, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tu la condamneras. Mwa avek ou, nou ena enn responsabilite pou kondann tou lang ki s'élève en justice contre vous. Si mwa avek ou pa fer li, Bondie pa pou fer li, parski sa mo responsabilite ek ou responsabilite ce matin, dans le nom de Jésus. Lerla li dir, tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Mo leritaz sa, frer. Ki leritaz ki ou ena, frer? Li pe parl ki vreman ninport ki zarm pou forze kont ou, li pa pou fer okenn lefe. E tou lalang ki rod s'élève contre vous en justice, ou ena pouvwar pou ki vreman ou kapav kondann sa lalang la, frer e ser. Ou pa kondann enn dimoun. Mo pa pe dir kondann enn dimoun. Ou al, ou kone si enn dimoun inn koz mal kont ou, ou amenn li devan Bondie, ou kondann li, ou ziz li. Non, pa pe dir ou sa li. Li pe dir ou, parol ki'nn sorti dan labous sa dimoun la. Fode pa ki nou mal konpran, frer e ser, parski si nou mal konpran, nou krwar ki ve dir sa dimoun la inn koz mal kont mwa, mo kapav amenn li devan Bondie e mo kapav kondann li, mo kapav ziz li. Non, se pa sa ki Bondie pe dir. Sa dimoun la, mo bizin kontan li, mwa. Me so parol ki'nn sorti dan so labous, mo kondann sa parol la. Tre souvan defwa, zanfan Bondie pa'nn konpran, frer e ser, ki zot fer, zot al kondann dimoun, frer e ser. E mem parfwa, kan ou pa'nn konpran kelke soz, frer e ser, parski dan lepase, ena dimoun inn dir ou ki ou kapav retourn sa malediksion la kot lor sa dimoun la. Non, mo pena pou retourn malediksion lor dimoun, mwa. Parski Zezi Kris, inn fer li et malediksion pou nou. Inn fer li et malediksion pou lemond, hein. Pou lemond, inn fer li vinn malediksion. Pou lemond, inn fer li vinn pese. Pou lemond, linn sapovri limem. Se pou sela, frer e ser, Pa kondann okenn dimoun. Kondann parol ki'nn sorti dan so labous. Mem pa mem dir, ou kondann so labous. Non, pa so labous ki ou bizin kondane. Ou bizin kondann sa parol ki'nn sorti dan so labous la. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Parski sa parol ki'nn sorti dan so labous la, inn vinn di diab sa. Sa move parol ki'nn sorti dan sa labous sa kikenn la, inn vinn di diab sa. Parski si ou kondann enn dimoun, frer e ser, ou kondann limem sa, parski la vie et la mort sont au pouvoir de la lang. Se pou sela, frer e ser, nou bizin fer tre, tre atansion e nou bizin konpran ki laparol pe dir. Mem mo pou dir ou enn zafer se matin. Dan lepase, ena dimoun pa'nn konpran. Mem Satan, les mo dir ou enn zafer, li ou adverser. Pa fer boufon kont Satan. Bondie pa'nn dir nou fer sa, frer. Bondie pa'nn apel nou pou fer sa, frer. Bondie inn apel nou pou ki vreman nou et vizilan. Bondie inn apel nou pou ki vreman nou ena sazes. Mem Zezi, zot pou trouve dan laparol de Die, frer e ser, kan li ti lor later, li pa'nn koz nanye de dezagreab kont Satan. Non. Si Zezi pa'nn fer li, a pli fort rezon, nou osi, fode pa ki nou fer li, frer e ser, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E frer e ser, se pou sela li dir, tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Antan ki ou enn, kan pe dir serviter, fode pa ki vreman ou panse ki vreman, fode ki ou dan le minister, ki ou serviter e ki ou servant. Non. Tou zanfan Bondie ki resevwar Zezi dan zot lavi, zot enn serviter, zot enn servant de Die. Ou leritaz sa, frer e ser. Ki li dir, mo anvi fer ou konpran enn zafer. Li dir, tu seras affermi. Affermi, savedir ou enn kikenn ki fortifie. Le mo affermi ve dir ki vreman ou gagn lafors. Kouma? Par lazistis Bondie. Bondie fer ou vinn for, Bondie donn ou so lafors, frer e ser, par so zistis. Ki pou fer? Ki pou fer sa, frer e ser? Akoz ou et afirmi, ou fortifie par lazistis Bondie, li dir, ou kapav bani linkietid. Le mo bani ve dir ou kapav dominn lor sa kiksoz ki apel linkietid. Le mo bannir ve dir ki vreman ou kapav reziste a linkietid. Ou kapav met linkietid anba ou lipie, dan le nom de Jésus. Akoz de lazistis Bondie. Akoz ki vreman lazistis Bondie finn donn ou lafors, ou kapav dominn lor sa kiksoz ki apel linkietid. Frer e ser, linkietid li la. Ou ankor pe viv dan lemond. Pa ve dir ki linkietid pa la. Linkietid toulezour pou pas avek ou. Dan enn zour, li kapav pas 50 kou osi, sa kiksoz ki apel linkietid la. Me li pena okenn pouvwar dan ou lavi, parski Bondie inn afirmi ou par so zistis. Li pa kapav dominn lor ou, parski Bondie inn afirmi ou par so zistis. E frer e ser, ki fer? Parski mo pena nanye a krinn. Je n'ai rien à craindre parski mo ena enn Bondie ki ena enn pouvwar ilimite, mo ena enn Bondie ki konn tou, e mo ena enn Bondie ki prezan partou. Se pou sela, frer e ser, fode pa ki nou panse ki vreman, be, mo kapav fer tou. Nou pa konsian ki Bondie trouv nou, li partou, frer e ser, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou panse Bondie, li zis kan nou zwenn dan lapriyer, li la. Nou panse zis kan nou al priye ki Bondie la. Nou panse zis kan ki vreman nou reyni avek nou fami, Bondie la. Me apre ki nou kit nou lakaz, nou kit nou fami, nou dan kelke lie, nou kapav al bis stop, nou kapav dan nou lie de travay, nou kapav dan sipermarse, kot ete, nou bliye si pa Bondie li omniprezan, omnisians, omnipotans. Li sagrinan pou dir, parfwa, frer e ser, zanfan Bondie pa ariv konsian de sa. E kan li pa ariv konsian de sa, frer e ser, les mo dir ou enn zafer. Parfwa bann ti, ti zafer, bann sinp zafer. Ou'nn al sipermarse, ou'nn pran bann komision. E sa kesier la, ou le kesie, pa'nn kont enn lartik, li'nn bliye met sa dan ou bil, e ou'nn kone ou, ki ou fer? Ki ou fer? Si ou konsian ki Bondie omniprezan, omnisians, omnipotans, ou pou dir sa kesie la, ouswa ou pou dir sa kesier la, be, ou kone, ena enn lartik ki ou pa'nn konte. Parski ki fer? Ou kone ou Bondie pe trouv ou. Parski si ou ignor ki ou Bondie prezan, frer e ser, nou pou pes kont Bondie. Mo redir, kan ou ignor ki ou Bondie, He is everywhere, nou pou pes kont Bondie, nou pa pou ena sa lakrint ki Bondie li prezan, frer e ser, dan le nom de Jésus. E frer e ser, pran sa a ker se matin, ki vreman nou ena enn Bondie ki omniprezan, omnisians, omnipotans. Seki li konn tou soz, li ena unlimited power, e li prezan partou, frer e ser, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E se matin, ki nou pran konsians, frer e ser, antan ki zanfan Bondie. Nou ankor dan lemond. Nou bizin vreman, frer e ser, parski les mo dir ou enn zafer. Si nou pa konsian ki Bondie li omniprezan, omnisians, omnipotans, li kapav arive ki vreman, frer e ser, nou kapav manifeste le doub vizaz dan nou lavi, dan le nom de Jésus-Christ. E les mo dir ou enn zafer pou termine. Bondie dir, parski kan ou pa konsian ki Bondie omniprezan, omnisians, omnipotans, Bondie pou dir, deor les hypocrites, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se matin, ou bizin kontan ki ou enn zanfan Bondie, me ki ou pa et enn ipokrit se matin, dan le nom de Jésus. Ki Lesegner beni zot abondaman. Pas enn merveye moman avek Bondie. Lesegner beni zot, dan le nom